Azul, lɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. Am akken tuɣem tanumi yid-neɣ, myal tikkelt nettemlili-d d yinebgi. Inebgi-nneɣ n wass-agi s wazal-is, Mass Mirabeṭ Remḍan. Mass Mirabeṭ Remḍan d amaswaḍ n tutlayt d yidles n tmaziɣt. I waṭas n yisallen, ad t-nesteqsi anwa-t Mass Mirabeṭ Remḍan. Azul fell-ak a Mass. Azul a Massa, lɛeslama-nwen, ansuf yes-wen. Tazwara n dinna, tanemmirt tameqqrant ɣef tinnubga n la chaîne-agi n YouTube. S lferḥ d ameqqran akken ad iliɣ gar yinebgawen. Seqsiyen, donc, nekkin aql-i wejdeɣ akken ad d-rreɣ ɣef wayen umi zemreɣ ad d-rreɣ, ayen yerzan ladɣa aselmed n tmaziɣt dagi deg ugezdu n Tubiret. Tanemmirt aṭas. Mi akka d-nniɣ, Mass Mirabeṭ Remḍan, nniɣ-d d amaswaḍ n tutlayt d yidles n tmaziɣt. Di tazwara, ad k-iniɣ tanemmirt imi tqebleḍ tinnubga-nni-inu, d iseɣ d wazal i d-terniḍ i la chaîne-agi-nni-inu neɣ tameglit-agi-nni-inu n YouTube, imi aql-aɣ deg yiwet n taɣult ideg nqeddec, d tamaziɣt-agi, nebɣa-tt s wudem ussnan, nebɣa-tt ad tennerni, aql-aɣ deg yiwen wannar neɣ deg yiwet n taɣult ideg nqeddec. Ihi, am akken i k-d-nniɣ a Mass di tazwara, anwa-t Mass Mirabeṭ Remḍan? Donc, Remḍan Mirabeṭ d mmi-s n taddart-iw meqqren, ɣriɣ di tesdawit, ur ɣriɣ ara tamaziɣt, d acu, bon, ɣriɣ cwiya, xedmeɣ, donc, tussna n yiman, n tnefsit, la psychologie. Yerzan aɣerbaz, donc, licencié en psychologie scolaire. Ɣriɣ akken i ɣran akken di tallit-nni tamezwarut n 95, donc, nexdem des formations akka di berra. Mbeɛd ticki d akken aɣerbaz azzayri yeḥlaǧ iselmaden n tmaziɣt, nruḥ nger iman-nneɣ, lliɣ akka d aselmad, bdiɣ deg useggas n 2001, 2001, i bdiɣ, lliɣ d aselmad deg uɣerbaz alemmas, xedmeɣ deg uɣerbaz n Tewrirt, mbeɛd ruḥeɣ-d kan ɣer Ccerfa, anda nesselmad jmiɛ, deg uɣerbaz n Ṣalḥi Muḥend Waɛmer. Mbeɛd uɣaleɣ ruḥeɣ d anesɣamu asnegman neɣ conseiller pédagogique di teswiṭ n tmaziɣt i Tubiret, akked Mass Ǧamal Arezqi, t-id Rebbi s lxir, tura akken di Fransa. Wa d amecwar akken yid-sen, xedmeɣ akked urbaɛ imir-nni, c'était les premières années, donc, n uselmed n tmaziɣt, Lewnis Ali, Ali Bexti, nekki, Bellil, Bab Lǧudi, wigad-agi, yeɛni, c'était une équipe, on a formé une équipe, nexdem akken ayen i yellan. Donc, di tallit-nni, deg 2003, yebda-d yakan ubeddel n uselmed akkit deg unagraw n usegmi azzayri, le système éducatif, yella-d ubeddel deg-s. Yella zik, tella kra n tarrayt akkenni, donc tarrayt d anekmar, neɣ c'est l'approche par objectif, uɣalen-d ar unekmar s tzemmar, neɣ c'est l'approche par les compétences. Donc, yufa-yi-d lḥal, kecmeɣ kan akken, ufiɣ-d tarrayt-agi ddiɣ-d yid-s, akken daɣen, c'est une occasion, d yiwet n tegnit, d akken nessen Mass Ayt Wali, Naṣer Ayt Wali, yella netta yakan d aselmad di tesdawit di Paris tis 8, Paris 8. Di Paris 8, donc xedmeɣ-d yakan un dispositif de formation, kra n tannant akkenni, anida i nexdem la pédagogie du projet, donc niwi-d yiwen ubrid nniḍen i uselmed. Dɣa, on l'a formé, nekki, bon, lliɣ ɣriɣ, mbeɛd uɣaleɣ formateur, wala ssileɣ-d yakan akkagi iselmaden, d imaswaḍen, nexdem des formations, lḥaǧa i d-yefkan. Mbeɛd twalaḍ, ma yella tettedduḍ, dayem ttilin wuguren, ur k-ttaǧǧan ara ad tavansiḍ, dayem, xaṭer d tamaziɣt, xaṭer, mbeɛd uɣalen dispersin akkit, nekki uɣaleɣ-d, uɣaleɣ d aselmad, Ǧamal yuɣal iḥbes, yuɣal ɣer tɣemmit, llan kra n wuguren. Maɛlic, kemmleɣ deg uselmed n tmaziɣt. Yakan almi d 2019, tella temzizzelt-agi n yimaswaḍen, donc, sɛeddaɣ nekki, rebḥeɣ. Nella deg sin yid-neɣ, nekki dagi di Tubiret, tella Ɛebderreḥman Samiya di Bumerdas. Donc, on a fait notre formation de l'Institut National de Lḥerrac. Kfiɣ aseggas-agi, donc, soutenir. Bon, nexdem un projet de mémoire daɣen, c'est très, très important. Nexdem-it ɣef l'animation pédagogique, neɣ ma neqqar tamekfaḍut tasnegmant, d takala n tmegilwit deg usmil. Donc, l'animation pédagogique, c'est une démarche d'animation, de motivation dans la classe. D yiwen usentel, yeɛni, s wazal-is, ferḥen aṭas, yiwi-d akkagi, yiwi-d kra n lḥaǧa tamaynut. Donc, aql-i tura akkagi deg unnar, xedmeɣ ilindi akka fusion fonction, donc, xaṭer akkagi i yella lqanun di la fusion fonction. Donc, tura aql-i d amaswaḍ s wudem unṣib deg ugezdu n Tubiret, aswir alemmas. Voilà. Tanemmirt-ik, a Mass. Ur ẓriɣ ara ma tecfiḍ, akka i d-ttmektiɣ kan d kečč i yesneṣben, kečč akked Mass Arezqi Ǧamal, ssiwḍeɣ azul syagi d aḥmayan, d kenwi i yesneṣben neɣ titularisem-iyi. Ma tecfiḍ? Oui, cfiɣ, donc une anecdote, Ǧamal, donc, en tant que d amaswaḍ n tmaziɣt, nekkini, xaṭer le statut n imir yella PCF, donc d aselmad deg uswir alemmas, chargé kan di lɛada. Donc widak i d-niwin, niwi-d iselmaden n tesnawit. Comme si di tallit-nni ur nesɛi ara iselmaden n tesnawit di tmaziɣt, mazal di tmaziɣt, di tesnawit. Donc niwi-d widak n tefransist. Monsieur Abbas Amar akked Kecca Brahim, azul. Donc usan-d, ddan-d, nitni i yellan di la commission. Mbeɛd ḥeḍren i temsirt, ḥaga snat temsirin-nni, donc c'est un examen, d akayad i tesɛeddaḍ kemmini. Asmi, bon, débat-in s mbeɛd, yenna-d Monsieur Merzuq, Mass Merzuq, yenna-d ad s-nefk 15. Bɣan-as lqanun, ur tezmireḍ ad s-tefkeḍ nnig 12. Yenna-d nekkini a xuya, ad s-nefk 15, ɛmuc ad ruḥeɣ, ad tekkaɣ ara. Yenna-d pour une fois que ḥeḍreɣ akkagi di temsirt, anida inelmaden qqaren, inelmaden iɛǧeb-iten lḥal, inelmaden ferḥen s leqraya, yenna-d nekk sɣrayeɣ taṛumit acḥal tayagi, ur ssawḍeɣ ara ad sferḥeɣ inelmaden-iw akkagi. Bon, mbeɛd ndibati, bon, nehder-d, donc, deg uselmed, mačči d tamaziɣt kan, deg uselmed, yella wassaɣ nnig ara. Le plus important, aḥric azal, neɣ aḥric i yesɛan azal ameqqran, c'est bien que d assaɣ gar uselmad d inelmaden. Ihi d kečč i yugin a Mass ad yefk 15, atan ass-agi. Non, xaṭer lqanun, lqanun. Ur ẓriɣ ara almi d ass-agi i ẓriɣ. C'est une anecdote, xaṭer kan am d-nniɣ, i d-tenniḍ acḥal i m-d-nefka, donc xaṭer ilaq ara teẓreḍ acḥal i m-d-nefka. C'est pour ça. Donc, cfiɣ kan i Mass Merzuq, yenna-d ad s-nefk 15, xaṭer yenna-d leqraya am tagi, yenna-d nekkini leɛmer ḥḍireɣ, ɣriɣ, sseɣreɣ, nekk ur ufiɣ ara akka ḥercen warrac akka, ferḥen. Surtout tagi n tumert, inelmaden daxel n tesmilin, ticki ara yeqqar, imi qqaren tutlayt tayemmat, nniɣ-d, ɣas akken-nni, balak llan iselmaden wiyaḍ, deg yesɛan ara assaɣ lɛali akked inelmaden-nsen, ɣas d tamaziɣt, mi ɛeggun neɣ sdigutin, ur sen-iɛǧib ara lḥal. Tanemmirt aṭas ula d kečč, am akken ssneɣ assaɣ-ik gar-ak akked yinelmaden, d win yufraren, am akka d wagi i ɣer nessawal irkelli, mi ara yili ccix d amedya neɣ aselmad d amedya, inelmaden ttḥemmilen tutlayt neɣ ttḥemmilen tanga akken tebɣu tili la matière, tuɣal ar uselmad. Ad d-nebdu yiwet yiwet a Mass Mirabeṭ Remḍan. Amek i tettwaliḍ s wudem, amek tettwaliḍ s yisem-ik d amaswaḍ n tutlayt n tmaziɣt, tamaziɣt ass-agi, ama deg Tubiret neɣ deg tmurt n Leqbayel s umata? Tamaziɣt d tanga n ulmud, ad d-nini tuẓ. Bac ad tuɣal d tanga n uselmed, xaṭer yal langue neqqar-itt, xaṭer deg iswi, d akken nekk bɣiɣ tamaziɣt ad tuɣal d tutlayt, gar-as ad nesselmed s-yes. C'est une langue d'enseignement. Ur nessawaḍ ara, acku aṭas i ixuṣṣen. Yettba tebɣiḍ ad d-tiniḍ a Mass, ad sseɣren akk tangiwin, yes les matières akk ad ttwaslemdent s tmaziɣt. Ad yeqqim d iswi. Ad yeqqim d iswi, d wagi d iswi, xaṭer ma yella d-qqareɣ deg tamaziɣt d tutlayt tunṣibt, taɣelnawt tunṣibt di tmurt n Lezzayer, derrière ad tuɣal c'est une langue d'enseignement. Tura akka, di tiki i yellan tura seg 95 deg unekcum n tmaziɣt ar uɣerbaz azzayri ar ass-agi, ad d-nini tuẓ ar zdat deg tmurt n Leqbayel armi di tmura nniḍen. Nebɣu neɣ nagi. Tura ma d-nini tuẓ, tuẓ mliḥ mliḥ, xaṭi. Maca ma d-ddmeɣ Tubiret, xaṭer i sɛiɣ akkagi, mi asmi bdiɣ akka aselmed, nella deg 29 n yiselmaden. Deg 29 yid-neɣ nesɣaray akk i Lbwira. Bon, c'était grâce, je rends hommage, tajmilt tameqqrant i yimezwura. Donc la promotion n Ɛemri, ɣran 95, d widak-nni i ineǧren tanaga. Widak ṣḥab n tanaga. Donc widak-nni i d-ineǧren abrid, donc aḥric ameqqran deg-sen tura, nettwali ttruḥun ttmusun yiwen yiwen. Ɛawen Akli, fell-as yeɛfu Rebbi, Ferḥat Ayt Muḥend, Ferḥat Celmuni, Nur, fell-as yeɛfu Rebbi, la dernière fois temmut di Tubiret Samiya Saɛdawi, temmut yiwet c'est une badiste daɣen di Tubiret, aṭas i iruḥen iselmaden n tmaziɣt, wa meqqer, wa d aṭṭan, Muxtar Aẓeddam, fell-as yeɛfu Rebbi, Sliman, s l'accident. Neɣ d, isemḥen widak i ttuɣ, ssiweḍ ṛṛeḥma. Donc widak-agi neǧren-d abrid deg uselmed. Xaṭer iman yella uselmed, yella umennuɣ. Tedda-d taluft, tura akka, mi lliɣ xeddmeɣ akka di tesweḍt, deg useggas-nni 2004, 2005, le nombre ciṭṭaḥ, mačči aṭas. Mais tura, ilindi mi bdiɣ, ufiɣ-d Tubiret, la commune neɣ la daïra n Tubiret, tawinest n Tubiret, akked la daïra n Mecdala kif kif iselmaden. Donc ça, ddan. Ddan. Aql-aɣ deg Tubiret tura, aseggas iɛeddan llan 111 iselmaden deg uswir alemmas. Llan azal n 18 000 200 inelmaden i yeqqaren tamaziɣt. Ma d-iniɣ deg Tubiret, ad neddem kan Tubiret, lǧiha n usammer. Donc, Tubiret, di temdint n Tubiret, d At Leɛziz, xaṭer ttekken-d ar ɣur-sen, nekkni Ɛin Ṭṭurk, beɛd la daïra n Ḥiẓer, la daïra n Beclul, Ruḥat, Kul Leqṣer. Widak yessawalen taqbaylit. Widak yessawalen taqbaylit. Tella tura ldin deg Bezzit, ldin deg Lagar Ɛumar. En contrepartie daɣen deg uswir amenzu, xaṭer Mass Ɛeqqal, que je rends, mi ara rreɣ tajmilt, netta i yellan d amaswaḍ s wudem unṣib di primaire, yesɛa azal n 100 iselmaden. Donc, 100 iselmaden-agi xeddmen deg wazal n 190 iɣerbazen. Tura atan ldin aseggas-agi, ldin-d lǧiha n Lhacimiya. Donc, même aɛerbawalen bdan yakan qqaren. Deg temdint n Tubiret, daɣen aḥric ameqqran n yinelmaden, ad ten-tafeḍ d inelmaden aɛerbawalen. C'est le plaisir, ma ad ttruḥuɣ akka ar iɣerbazen-nni, ticki ara teẓreḍ akken inelmaden aɛerbawalen ssawalen tamaziɣt, heddren akked iselmaden-nsen neɣ tselmadin-nsen. Donc, c'est le plaisir. Tura i bdan yakan ttpropagin, donc lɣaci uɣalen bdan qebblen. Seg wacu? C'est bien que d ixeddim n iselmaden. Ma yelha uselmad, donc, arrac-nni aql bla d-asen ɣur-s. Ma yella ur yelhi wara uselmad, c'est-à-dire, d yiwen d akken iɛerreḍ, ur ixeddem ara axeddim-is akken iwata, neɣ yezga ikres udyir-is ar inelmaden-is, neɣ donc inelmaden ad rewlen. Mačči di tanga n tmaziɣt, di tangiwin. Akk tangiwin. Akk tangiwin. Ay, ṣṣut, ma d tagi bɣiɣ ad tt-id-ssiwḍeɣ i widak i ɣ-d-yettwalin lawan-agi. Mi ara k-inin zeɛma regglen warrac, ma ur bɣin ara ad ɣren tamaziɣt. Lukan ad testeqsiḍ aqcic neɣ anelmad, ad s-tiniḍ ma ad teɣreḍ tusnakt, lmaṭ, neɣ ad teɣreḍ tussna, science, neɣ tutlayt n taɛrabt, neɣ tafransist, cukkeɣ ad rewlen akk seg-s, ma tella mačči obligatoire, neɣ ma tella mačči, neɣ akka, Mass? Oui, le statut politique de la langue. D acu-tt la posture i tella tmaziɣt di bilingue, c'est-à-dire di tmurt, llant tutlayin, tella yiwet n tutlayt tesseččay aɣrum, tella tayeḍ ur tesseččay ara aɣrum. Mačči parce que teɣreḍ ur txeddmeḍ ara, ala xaṭi, parce que tutlayt-nni d tin yesseččayen aɣrum, meɛna d tutlayt n ddula, d tin ara tessexdam ddula. Obligé que lɣaci ad ruḥen ar dinna. Tura akka le statut n tmaziɣt, le statut politique, di lǧiha-nni n tsertit, lukan telli d tanga i ilaqen ad ttwaḥettem d tamara ɣef inelmaden ad tt-ɣren deg uɣerbaz azzayri, ur sɛin wa ad d-inin ala. Voilà. Lɣaci ad uɣalen ad ddun deg wannect-nni. Tettuḥettem. Maca, ma tella à titre facultatif tura, akka deg kra n temnaḍin, anida daɣen ad d-tafeḍ wigi d ak-id-ikkaten des fois, aḥric ameqqran d arraw-nsen, mačči d arraw n teqbaylit, d arraw n tmaziɣt i yekkaten ccɣel-agi. Bon, sɛiɣ akkagi akk des renseignements, asallen ɣef lwilayat nniḍen. Llant 43 n twilayatin i yesɣarayen. Ad d-neddem snat balak n twilayatin iqerben. Deg Wehran, lemtel d Ɛin Timucent. Di Wehran, d lǧiha n umalu azzayri. Di Wehran, llan iselmaden. Mi akka ttruḥeḍ ar Ɛin Timucent, llant trois circonscriptions. Le nombre, aseggas-agi, donc, aseggas-agi ilaq ad s-nṣeb wigad yeqqimen mazal ur titularisé, llan 30 iselmaden. Donc, ilaq ad nexdem tiwizi ad nini bakken ad nessenṣeb. Donc, le nombre, tettruḥeḍ ar Tisemsilt, tan kif kif aṭas. Deg Ɛin Defla, nesɛa 32 iselmaden. Donc, llan, ɣas llan Leqbayel dinna, llan Iɛerbawalen i d-yettasen ad ɣren. Ttruḥun-d ad ɣren. Donc, tedda tuẓ tmaziɣt ar zdat. Llant twilayatin tiyaḍ, yezrin wiyaḍ, zma ad tafeḍ yiwen ccix. Yiwen ccix yesɣaray yiwen unelmad, mi daɣen yeṭṭef ssis. Yeṭṭef addud d akken, nuɣal ar Lezzayer tamaneɣt, par exemple, ça avance, tedda ar zdat, yiwet n tallit, yella Ferḥat Ayt Muḥend, ad t-yerḥem Rebbi, d netta i yellan, netta d Nabila Umeqqran, tura yuɣal ketren aṭas iselmaden, ama deg uɣerbaz amenzu, ama deg uɣerbaz alemmas, ama di tesnawiyin. Donc, ça avance, ça avance. Cwiṭ, cwiṭ. Bon, ça avance, cwiṭ, cwiṭ, ẓriɣ yiwet n lḥaǧa que ayen i nxeddem nekkni, atan ɣef ubrid. Deg tmaziɣt, ẓriɣ belli yiwi-d, yenna-yi-t-id yiwen umeddakel d amaswaḍ, Mass Abdin Baɣdadi, inspecteur de français di Ɛin Defla. Yenna-d seg wasmi d-tekcem tmaziɣt ar lwilaya n Ɛin Defla, yenna-d les résultats n yinelmaden refden-d di tṛumit. Voilà. Donc ça avance, yenna-d ça avance. Donc s ugemmay alatini, voilà, agemmay alatini. Mačči kan d leqraya, xaṭer leqraya d tamuɣli, d axemmem. Bien avant, deg iseggasen-nni iberkanen, yenna-d ttwalin taṛumit d akken, taṛumit d leḥram, taṛumit d tutlayt ucangu, n uɛdaw, donc ilaq ara. Tura uɣalen xaṭi, donc, beddlent tektiwin. Beddlent tektiwin, tbeddel tmuɣli. Ɣef wannect-agi i bɣan ad avancin. Puis la preuve, teẓreḍ, deg yigezduyen i yella tmaziɣt, ikayaden unṣiben, ad tafeḍ dakken igemmaḍ. Ulin igemmaḍ. Ulin igemmaḍ. Tanemmirt, a Mass. Daɣen bɣiɣ ad k-iniɣ, tamuɣli-k, ass n wazekka, tamaziɣt di tmurt n Lezzayer, amek tettwaliḍ aya, dra tezmer ad taɣ irkel tamurt n Lezzayer, ad tessawalen irkel tutlayt-agi, neɣ amek i tt-tettwaliḍ s yisem-ik d amaswaḍ? Certes, tura ma yella kul ḥaǧa tettunefk i yimawlan-is. Ad d-neddem tutlayt n tmaziɣt, lmeɛna-s deg unnar d nekkni d imawlan-is, les praticiens, c'est bien que les enseignants, les inspecteurs, d nekkni i tt-ixeddmen. Sur le haut niveau, deg uswir aɛlayan, ad naf d tasdawit i izemren ad tt-tegzem di ṛṛay deg kra n temsal am tira ar taggara. Mbeɛd deg uswir wayeḍ, deg uswir asertan, le niveau politique, anida tlaq yakan une décision. Ilaq ad d-fken yakan une décision d akken tamaziɣt c'est une langue nationale et officielle, ad tili tettwaselmed am nettat, am tangiwin nniḍen. Ur d-qqar ara taɛrabt neɣ taṛumit neɣ taglizit. Ad tili, mi ticki tesɛa amṭiq-agi, tiwi-d d akken ad teddu ɣer zdat. Mi ara teddu ɣer zdat, xaṭer deg uselmed n tmaziɣt, lmeɛna-s, un enseignement du contexte. D ayen i nesselmad, d ayen yettidir unelmad yakan di tilawt-ines. Ama deg uxxam, ama deg uzniq, ama di ssuq, ama di tmeɣra, d ayen yetteḥwiǧi, d ayen yetteḥwiǧi, d ayen yettaf, d ayen ur s-ttiwɛiren ara lehdur, certes, nekcem. Yettaf iman-is. Neɣra taɛrabt, ur nesɛi ara lmuckil, neɣra tafransist, ur nesɛi ara lmuckil, neɣra taglizit, naf inelmaden tura qqaren taspenyult, qqaren akkit tutlayin tiyaḍ, tangiwin, ama d tusnakt, ama d tafizikt, neɣ ayen bɣun ɣren-t, dayem ttavancin ar zdat, xaṭer d lmux-nsen yakan ssexdamen, d aya. Donc, akken yebɣu yili lḥal, anelmad azzayri anda yella, ad yessexdem, tiwi-d ad yessexdem lmux-is, ad yelmed tutlayt-agi, ur tesɛi ara ḥetta d amuckil, ur tesɛi ara. Lickal i yellan, ma yella llant des décisions politiques ɣef wannect-agi, donc, amennuɣ n tmaziɣt mazal-it ad ikemmel. Mačči yezmer ad, nekkini ur cukkeɣ ara ad yekfu. Cukkeɣ ara ad yekfu, xaṭer melmi tekfa taddart qqar-as belli si tmegla tiɣilt i yekfan, tettban fell-aneɣ mazal tayeḍ. D aya, ma tiweḍ, niweḍ-d ar tidak-agi, anida aɣerbaz azzayri, ẓriɣ belli akka ad yerfed iman-is. S wacu ad yerfed iman-is? S warraw-is, s tutlayt-is, xaṭer ma ttwaliɣ tura, mi la sɣarayeɣ, mi ara sseɣreɣ lḥaǧa, lemtel, ad sseɣreɣ lbeɛḍ n wannawen n yiḍrisen, ɣran-t-id di trumit, ɣran-t di taɛrabt, maca inelmaden ur ssawḍen ara ad gzun d acu d lmeɛna-s akken iwata. Asmi ara tesseɣreḍ i uqcic, i unelmad, ad s-tiniḍ, voilà, wagi d asfukel. Ah oui, safi, l'argumentation. Donc, dir mi ara d-iwala tutlayt tayemmat, yefhem ugar. Voilà, yefhem ugar. Bakken ad t-iɣer di tutlayt taberranit. Ad d-rnuɣ kan ɣef wayen d-tenniḍ akka, a Mass, iswi-agi nebɣa, awah Rebbi, am akka tamaziɣt ad tettuseqdac irkel di tangiwin, irkel akka d-teqqareḍ akka tettwanṣeb neɣ ad tettwasenṣeb s wudem unṣib. Aqcic, mi ara s-d-yessefhem ccix n tfizikt neɣ s taɛrabt, neɣ ccix n tusnakt s taɛrabt, ad s-d-yessefhem umeddakel-is s teqbaylit, dqiqa ad t-yaweḍ yizen, ad t-yaweḍ lmisaj neɣ iswi. Axaṭer s tutlayt-is tayemmat i s-t-id-yessegza. Ṣafi ad yeqqim wagi d asirem, ad yeqqim d iswi-nneɣ, ahat kra n wass ad tuɣal tmaziɣt-agi ad taf iman-is deg wakal-is. Awal yid-k, a Mass Mirabeṭ Remḍan, awah Rebbi ad nettkemmil kan imi d ayen yerzan akka annar-agi-nneɣ, neɣ taɣult-agi-nneɣ i sin yid-neɣ. D acu cukkeɣ newweḍ-d ɣer taggara. D acu-tt tiɣri neɣ d acu-tt tamawt neɣ tiɣri neɣ d acu tzemreḍ ad tefkeḍ lwelha i widak akk i ɣ-d-yettwalin lawan-agi? Bon, nekk awal-iw, dayma deg uselmed, d acu i d-qqareɣ, ama nekk d ccix, ama akka d amaswaḍ. Ma nruḥ ad nesselmed, mačči nruḥ ad, ur s-neqqar ara nruḥ ad nexdem. Ilaq ad teẓreḍ d akken arrac-nni ad teslemdeḍ akken ccɣel d arraw-ik. Donc, il faut les prendre en considération, d akken d tawacult tis snat i tettidireḍ. Ma truḥeḍ, ilaq ad tettḥussuḍ iman-ik d akken truḥeḍ ad testeɛfuḍ. Deg uselmed, melmi ad takiḍ iman-ik testeɛfayeḍ, ticki arrac-nni ttarran-d ɣef wayen qeblen d acu txeddmeḍ akken. Ttḥaren-d ar ɣur-k, ala dɣa neɣ di tmaziɣt. Ad politiquement nettwawet, xaṭer ur fkin ara azal. Donc, xaṭer ma tekmizeḍ iman-ik, ur sɛiḍ wa k-ikemzen. Donc, ma ixdem azal i yiman-nneɣ, di tallit n wass-agi, ilaq ad nefgen nekkni assaɣ gar-aneɣ, nekkni akked inelmaden, ilaq ad yili yeǧhed mliḥ mliḥ. i wakken ad nessiweḍ ad nesnerni, ad nesnerni tutlayt, ad tt-nesseḥmel daɣen. Ad tt-nesseḥmel ugar n wakken tella tura. Ur d-qqareɣ ara, qqareɣ-asen dayem iselmaden-iw, anda ttruḥu ttafeɣ-ten akkit, qqaren-iyi-d ma d inemhalen, wellah ara ccix, c'est un automatisme, nniɣ-as ma yella ur ḥemmlen ara tamaziɣt, donc ça sert à rien ad ldin akk tawwurt n lakul-agi. I wakken ad, axaṭer timsal akk n ddunit, tiweɛranin, i tent-iferrun d tussna. Donc, d leqraya d tamussni. Ma yella nekkni nessaweḍ nesseḥmel inelmaden-nneɣ akken ad ḥemmlen aɣerbaz, donc ilaq ad ɣren, akken ad lemden, ad issinen, ad neffeɣ di myal, anda tebɣu tili taɛkumt, ad s-nezmer ad tt-nerfed, anda tella ccedda ad tt-naweḍ ad tt-nefsi, u ad nessiweḍ ɣer lebɣi-nneɣ, d akken ad tuɣal tmaziɣt d tutlayt tunṣibt, d tutlayt n tussna. N tussna. Donc, c'est une langue d'enseignement, nuɣal ad nesselmed s tangiwin tiyaḍ n ass-agi. Tanemmirt i Mula Tini daɣen ɣef tinubga, ssarameɣ-am daɣen afud igerrzen, daɣen asurif ɣezzifen deg wayen i txeddmeḍ akkagi. Ilaq ad teẓreḍ daɣen tura, atan aql-aɣ deg yiwet n tallit anida, donc, les TCI, donc, les moyens de télécommunication, d yiwen ttawil, ilaq ad nuɣal ad nesselmed s-yes. Donc, tezwareḍ-d deg-s, atan neffeɣ-d, iḍelli i d-ceyyɛen akk ttawilat s wacu yella. Donc, ad ilint temliliyin ussan-agi akked iselmaden d imaswaḍen. Amek ara nessishel tamsalt i yinelmaden i wakken ad ɣren à travers les moyens de télécommunication-agi, neɣ l'internet, neɣ d les CD, neɣ d ayen nniḍen. Tanemmirt-iw. Tanemmirt aṭas, aṭas. I usmekti kan, inebgi-nneɣ n wass-agi, Mass Mirabeṭ Remḍan, d amaswaḍ n uswir alemmas di twilayt n Tubiret. Qqaren s tefransist, Rome ne se construit pas en un jour. Rome ur tebni ara deg yiwwas, meɛna asirem n tmaziɣt i wakken ad tuɣal d tutlayt n tussna, ad yeqqim d wagi d leqdic-nneɣ ass-agi. Tanemmirt-ik i tikkelt nniḍen imi tqebleḍ tinubga-inu. Tanemmirt imi ɣ-d-teldim tiwwura-nwen, ad yeldi Rebbi fell-awen tiwwura n lxir, am akken i ɣ-d-teldim tiwwura. Ma yella teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi, ur tettut ara, tekkit ɣef j'aime, tkumentim, tpartajim. Tanemmirt-nwen s umata.